Tripura hasteni bagwi belai kheno kung chujaknai borom tei khaklap sajaknai koktwma. Tripura hasteni belai kheno thwng kwrwng Tiprasa khoroksa mung Ajit Debbarma. Tripura haste Sipahijala district Bisramganj Jagaibari kamini Tiprasa khoroksa mung Ajit Debbarma Tripura State Championship of Karate o gold medal mankha 2010 bisio. Obo hai kheno Bihar National 2013 Championship Wushu of Indian match o bo haino gold medal mankha. Aswk simiya boxing Arunachal North East Olympic 2014 o bo haino silver medal mankha. Tabuk teisa phatar hao thangwi thwngnani bagwi chubachu nangwi tongo. Ajit Debbarmani nok nukhung aswk chukthaya, thanai salogo kwbangma borok chubakha, phiyaba tabuk teisa haino hai chubachu nangwi tongo. Obo hai chubachu nangwi tongmani jorao thwng kwrwng Tiprasa Ajit Debbarmani kok khwnawi hamkraini yak phologwi phaikha Borok Hamkrai Welfare Society ni adongsong Takhuk Sojol Debbarma tei Gobindo Debbarma chubachuni yak phologwi phaikha. Aswk simiya Takhuk Ajit Debbarmani bagwi kok kwcharkha, bono kubuni borok rokbo haino dophani lukurokbo haino chubachu khlaina bagwi. Hambai, jotono no khulumkha. Ani mung Ajit Debbarma, Sipahijala district parani, village hinkhe Jogaibari village ni. Ang kaisa event o thana nai tongo, kickboxing ni 2021 o ang world championship khlai phaikha Egypt o, third position medal. Hwnkhe tabuk ang Argentina o thanani nai tongo, aboni bagwi financial assistance ni kisa problem wngwi tongo, je tai chini Tripura hasteni 12 lokho Tripurasa tongnai rok khoksa khoknwi khe je manmani chubakha hwnkhe ani thangnani langma teibo kaham khe agugwi thangmano, next generation ni chwrai rokno bo ang teibo qualify bo kaham khe talangwi thangmano. Obono ang khulumwi kobokmung san hota ano je khoksa khoknwi manwi chubanai rok borokni bagwi ani hambai paiphlaiya sak hambai. Bo state o thangwi khe ba chini Bharat haste thangwi boro thangwi khe sana ba. Ang puila Tripura o no thangkha. First, 2010 o ang Bazarghat Dosra Sport School o ang o jaga participate khlainani mankha state level championship. Aphuru ang first position medal mankha 2010 o. Second time o mankha ang Bihar o 2013 o. Aphuru thango Wushu hwnwi kaisa Rashtriya Olympic khela tongo. O jaga o thangwi bo ani second position medal phaikha. 14 o NS FNS tei ARC, hai khe bo Shillong ni ARC, Assam Rifle Department, abo bai khe thanglaikha chwng Arunachal Pradesh, Itanagar o, North East Olympic, aphuru bo ani gold medal sokphaikha, boxing o abo khe. Hwnkhe 15 o thangkha Kerala o thangkha Trivandrum, o jaga bo ani silver medal sokphaijak. Aboni pore Madhya Pradesh o bo thangkha, aphuru khe bronze medal. Hwnkha hwnkhe 19 o thangkha, 19 o thangmani bisingtwi aphuru ani qualify phamliya. Hwnkhe Egypt o thangmani, bongni capital hwnkhe Cairo, heavyweight world championship kickboxing ni. Ang o jaga o third position manwi phaikha. Ani first focus hwnkhe gold naisukmani, chamani bisingtwi condition hamya, jotono saimano 2021 o corona situation. Aboni bisingtwi ani mane chamani jaga o belai khe condition hamyani bagwi o jaga o gold naisik phano gold narwk manliya. Tabuk je Malaysia thana nai tongo comeback fight hinwi, o jaga o ani kha khlaio gold medal sokpaiyano hinwi. Ani help ni dorkar, ang tole player, just player, chwng player rokni dukhu kosto no chwng sanani bagwi no tini nukjakmani live o. Tangwi hwnkha hwnkhe chwng player phano chini chwng yang yang tongwi tongjaknai ya. Chwng just player, chwng chini khelani bisingtwi bahai khe drugs no bo khibinai, plus drug no khibiwi chwng khela dula no bahai khe kuchuk level o tisanai, chini je Tripurasa no step by step, step by step tisanai. Ang aboni bisingtwi funding ni thani, sir songni thani bo thanglaikha, chwng borok bai no alochona khlailaikha. Yang sir bo tongo, sir Sojol, sir Gobindo tongo. Tei borok bai no chwng alochona khlailaimani bisingtwi minister ni thani bo thangkha chini sir Gobindo bai koyek din swkang. Thangmani bisingtwi kunu solution wngya. Hwnkhe thanai ani September hai, hai khe ba September, July. Thanai July o bo ani Bangkok o World Championship tongmani, aphuru bo thangkha tribal welfare sir choro bo funding ni kisa problem wngwi aphuru bo maliya. Hwnkha khe chwng TTAADC o bo salaino tongo, discuss khlai tonglaio, bubagra bo salai tonglaijak. Aboni bisingtwi buba hai wngno tabuk sa tole saimaya, borokni jottono milogwi support ni dorkar, tei plus pet ni dorkar. Sir Gobindo chubakha, chini sir Sojol chubakha, borokno ang belai paiphlaiya hambai. Joto nai tongnai. আমি যারা আজকে এই যে প্রেসে যারা উপস্থিত হয়েছে বা যে Swrangchati এবং নিউজ আইকন এবং অন্যান্য যে media, social media, যারা, সবাইকে আমি ধন্যবাদ জানাই। আজকের এই সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে আমি, মানে আপনাদের মাধ্যমে আমি জানাতে চাই সবার যে, মানে যারা আমাদের যে খেলা, বিভিন্ন খেলাকে নিয়ে যারা ভালোবাসে, যেমন আমাদের এই অজিত দেববর্মা ভাই, তে ওই আমাদের কিক বক্সিংয়ে ওয়ার্ল্ড এশিয়ার ভিতরে থার্ড পজিশনে আমাদের ইন্ডিয়ার রিপ্রেজেন্টেটিভ হিসাবে থার্ড পজিশনে, হ্যাঁ, 2021-এ ব্রোঞ্জ মেডেল, এটা ওয়ার্ল্ড কিক বক্সিংয়ে, তাই থার্ড পজিশনে আমাদের এই ইন্ডিয়ার হয়ে জিততে আইছে। তাই আবার সিলেকশন হয়েছে ওই আগামী ডিসেম্বরে 1 থেকে 3 তারিখে আবার খেলা হবে মালয়েশিয়াতে। ওখানে যাওয়ার জন্য তাদের ফাইন্যান্সিয়াল খুবই দুর্বল, তার পরিবার গরিব পরিবারে বিলং করে। তাই এই যে গরিব পরিবারে বিলং করে, তাই তাদের ফাইন্যান্সিয়ালের জন্য আমরা আমাদের কাছে ভাই যোগাযোগ করার পরে আমরা কইছি আমাদের তরফ থেকে যা পারি আমরা সাহায্য করুম। এই বিশেষ কারণেই আমাদের এখানে সে এসে আমাদের সঙ্গে কন্ট্যাক্ট করছে। আমাদের একটা সোসাইটি নাম হলো, আমাদের সোসাইটির নাম হচ্ছে বরক হামখারা ওয়েলফেয়ার সোসাইটি। এই সোসাইটির মাধ্যমেই আমরা বিভিন্ন সামাজিক মাধ্যমের কাজ আমরা করি, মানুষের বিভিন্ন বা সোসাইটির বিভিন্ন কাজে আমরা হেল্প করি এবং যারা প্লেয়ার, বিভিন্ন গেম যারা করে, যারা খেলাধুলা করে, আমরা বিভিন্নভাবে সাহায্য করি। এবার তার এই মালয়েশিয়া যাওয়ার যে একটা ফাইন্যান্সিয়াল যে প্রবলেম, আমরা এই কথা শুনে আমরা খুবই, মানে কতটুক আমরা সাহায্য করতে পারি, তাই আমরা সাহায্য করার জন্য আজকে আমি তাকে দেখেছি এবং আজকে আমাদের এই সোসাইটির তরফ থেকে আমরা কিছু হেল্প করব এবং আমি আরও মানে রিকোয়েস্ট, যারা যারা ইচ্ছুক করতে, তাকে একটু, যে এই খেলার যে তাই যাতে কম্পিটিশনে গিয়া আমাদের ইন্ডিয়া, আমাদের ত্রিপুরা, বিশেষ আমাদের ইন্ডিয়ার ভিতরেও আমাদের এই ত্রিপুরার ছেলে, এই ত্রিপুরার ছেলেকে যাতে আমরা সাপোর্ট করতে পারি, তার জন্য সবাইকে আমি করার জন্য অনুরোধ করি, যাতে তাকে যাই পারি 1-2 টাকা, 10 টাকা হোক, তাদের নিজস্ব তার অ্যাকাউন্টে যাতে ঢুকাই দেওয়া হোক। আমি অনুরোধ করব তাকে, অজিত দেববর্মাকে, তার অ্যাকাউন্ট নাম্বারটা যাতে পরে দেওয়া হয় আপনাদের মাধ্যমে, যাতে অ্যাকাউন্ট নাম্বারে যারা যারা এই যে ভিডিওটা দেখতেছে, ইউটিউবে হোক বা ফেসবুকে হোক, যে হোক, যাতে এই অ্যাকাউন্টে, তার অ্যাকাউন্টে ডাইরেক্ট, মানে তার অ্যাকাউন্টে টাকাটা ঢুকাই দিতে পারে, তার যাতে বেনিফিট হয়, আমি এটাই অনুরোধ করি। সবাইকে নমস্কার, ধন্যবাদ, khulumkha. Manjak phainai chini media takhuk songno, puila no nokno hambai ma rwo. Tini omo hai khe chwngno jora rwui nai, norok chwng bai kwrwngwi nai, chini dophani hamkraini bagwi chwngno jora rwma bai norokno belai belai hambai, joto phai manjak phainai media rokno. Tai hambai ma rwo joto nai tongnai chini takhuk tai bukhuk songno bo hambai ma rwo chini joto Tripura basino. Tini chwng tini ma phailaimani karon hinkhe obono chini khoroksa Tripura ni wngwi belaino bukung bara ni wngwi abo chwng sana thangkhe belaino kaisa kotor ni songkho tai kuchugo tisanani bo upai. Aboni bagwi ma salaimani khobor, kintu chwng tabuk tisalaina thang tini chini rang puisa chukyani bagwi bo thangni bagwi belaino kisebo tongo. A kesepno jate chwng nwng ang jotono khangwi bono chubalainani bagwino chwng tini bwskango ma phailaikha. Abono teisa khulumphiro takhuk tei bukhuk songno, borokno tai chini o je thwngkwrwng boxing khela thwngkwrwng abo hai takhukno jate chubanani bagwi bumung hwnkhe Ajit Debbarma. Bono jotono khwna khwna tai saiman khwna. Bono jotono chubabaidi, phainai o bo Malaysia thanani bagwi belaino kothino tong tongo. Je chuktwi takhuk tai bukhuk songno ang abono koimung. Jotono chubabaidi, tai bwskango chini borok dopharok, chini bwskango nini ani hinwi nai je chwng tonglaimani rokno chwng jate kurum kuthumgo tongmanani thansa lama twlangmanani bagwi chwng jotono abono thinango hinlainai. Tamoni hinkhe obono thansa, obono rakmung, obono lakma swnamani, khoroksa khoroksano chwng o lakmano swnamani jinis, o lakmano chwng tanmani jinis, omo haino kwlaio. Kaisa borokno chwng Malaysia o chini borokno chwng jodi tisai tubumani hwnkhe abo chini no bumung tormani khobor, emonki chini dophani no bumung kuchugo kamani khobor. Aboni bagwino takhuk bukhuk chwngno ang ma koio, jotono je mansak, je yak chuksak, jotono chubanani bagwi chini takhuk no ang jotono koio, tei tamo sanai, chini yak chuktwi chini Tiprasa hamkrai ni bisingtwi bo chwngbo chubanai. Chwng je mansak chwngbo haino tangwi chanai bwsano, tangwi chanai bwsa phano hai phano nugwi abo hairokno khao tongwi maya ba. Chubanani bagwi chwngbo kobok kha, tei bo phaikha. Jora tong sini chwng bono chubai mankha khe bo jora tong sini thangwi thwng mannai, tai chini borok dophani kuchugo kanai. Hambai, khulumkha.